Даьла من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Из саг йоалаяр, саг яхар Дала, пайхамара хьаде яхаш дола хӀама да, дика хӀама да ер. Уммат дӀадаржаш хӀама да, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара уммат дӀадаржаш хӀама да, саг йоалаяр, саг йоалаяр. ТӀаккха Умму Салмана дика гаргара саг хьакхетар доккха Ӏаламат да. Царна доккха Ӏаламат да ер, ер мо вола гаргара саг хьакхетар. ТӀаккха хьаена йолча кхалсага дика нус нийсъялар ахьана боккха пайда ба. ТӀаккха да йоӀ хьайоагӀачар, йоӀ иштта дикача метте дӀанийсъялар царна боккха пайда ба. Дукха пайда хьабоагӀаш дика хӀама да саг йоалаяр. ТӀаккха бусалба саг хьайоалаяр тем более доккха Ӏаламат да. Даьлах кхераш болаш, ламаз, марха долаш, бусалба саг йоалаяр доккха Ӏаламат да. ТӀаккха дукха пайда хьабоалаш хӀама да-кх ер, лоацца аьлча. Дала ираз долаш, Даьла моттиг йолаш, беркате йиш йолаш долда. ТӀаккха кхалсаг къа долаш я, кхалсаг къа долаш я. Да вита, нана йита, йиша вита, воша йита, ков-карта дита, маьре хьайоагӀа из. Цхьан дийнахьа йоӀ йодаш моттиг хиннай. ЙоӀ йодаш моттиг. ЙоӀ йодаш моттиг йолаш. Даь дикъе волаш, даь дикъе волаш, воккха тоаба хиннай, Даьла къайле цӀена йола даь да. Даь да из, йоах, да Мухьмадага оалаш санна. ХӀай Мухьмад, йоах. Хьаве, хьадехал из бу. Из бу хьадеха, йоах. ТӀаккха шоллагӀчо йоах бу. Даьда машка, йоах, даьда машка. Бу дац из, йоах. Из да ва цун, йоах. Нана я цун, йоах. Йиша, воша да цун, йоах. Дера ха сона, йоах, даьдас. Цун да вар, нана яр, йиша вар, йиша вар. Бу да из, йоах, ков дита, цӀа дита, моттиг йита, йиша, воша дита, наьха фусаме чу йодаш я из, йоах, бу да из, йоах. ТӀаккха иштта да из кхалсаг къа долаш я. 20 шера, 25 шера кийчъяь, нийсъяь хьалаоттаяь, дошо мо йолаш йоӀ хьаейт хьога. Цу кхалсагаца эгӀазвалар эхь дар-кх маьр-даьна, маьр-даьна. ХӀана аьлча, йоӀ а йоӀ я, нус а йоӀ я. Хьо къонах вале, къонах веце цхьаккха дац. ХӀана аьлча, массига моттиг йита, хоза хьаена, хьа виӀиг, хьа цӀа леладеш, хьа моттиг деш кхалсаг хьавода. Чулатта хьаена саг я. Чулатта хьаена саг я. Дика совгӀат да из, хьона хой. КӀезигача хӀаман, из кхалсаг Ӏехавалар, эхь дар. Вала мегаргвацар цунна, хӀана аьлча, нус я йоӀ я, хьа мегаргвола саг вале, хьа чузла яхац. Хьа дезалхо ва-кх из, Дала хьона хьавенна. Цу кхалсагаца хоза моттиг дайча. Ну, цхьа хӀама да, кхалсаго хьаенна яле. ЦӀа ков дита хӀама енай маьре. КӀайдар Ӏаьржа да оалий цу цӀен-дас, даь дам да, хьанехк бакълув хьо, Ӏа яхар дергда аьнна цо аьлча, тӀом бийхар. Моттиг хьаоттаргья, беркат хургда, ираз хургда, барт хургья. Массадола хӀама барт ца да. Барт боацача метте деррига дехьа да. Дала барт цхьа болба вай. Дала вай къам тоадолда. Вай нигаташ тоадолда. Дала вай бусалба делда. Дала вайна юкъе деза фитнат, во хӀама дӀадоаккхалда. Дала вай мукъа тоаболба. Дала дикача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай. Бусалба нах маьрша хилба, маьрша бахалда халкъ. Укхун Дала моттиг тоаелда. Шоана Дала, хьона Даьла раьза хилва, тахан хьавена, е моттиг дакъа лацар, укхаза моттиг дер, хьона Даьла раьза хилва, хӀана аьлча тахан дукха нах ба-кх укхаза. Кхоана юкъе хинна болаш вола саг ца хила тарлу. Тахан дӀаязъеш воалл хьо, запись еш воалл хьо, снимать деш воалл хьо. ТӀаккха память тӀехьа тӀабоагӀача наха йоккха память я-кх ер. Даьла раьза хилва хьона, маьрша дийла хьо. والحمد لله رب العالمين.